yazi ukuke izimenqa apha emhlabeni mani mina engingasoze ni-adyuse nazo ukundive kanzita hayi uba utsho nami nditsho mtshana ndabaqaphela kudala kaloku abantu uba bafuna ube le nto bafuna bona ube yiyo ngeli xesha abafuna ngalo. The minute uqala uba enye into abakhange bayilindele abangayi-understandi iba yenzeke njani iqala phaa ke ne-hate. Take le way kadani umzekelo kunini ibras anyelana kahleli zodwa fonini kuhlekwe kube mnandi kumlala abantu ungena ematsweleni just for ularha qha watsho kwavela neza hate uhlele ne-comment edizi kakade hayi bo what happened but ke asikho lapho namhlanje guys. This should be a lesson into yoba le nonsense ye-social media ungazi uyifake enhliziyweni otherwise uzawuraka kugcwele izimenqe apha ezilala nale zivuke nale ngomso eva ke ilalali ngufacebook. The other day ndiposte le picture ndiyiqaphele namhlanje bahamba niikhomenti ezininzi kuthiwa le teki ndiyinxibileyo incinci ndimuncwela iphi ihlobo mlofoni ndizazitshisa ngeteki ngo-2025. There may have been a time ndisakhula mani seyilight apho ndandi-ashamed about the height yam neenyawo zam ezinkulu nezandla. Yo fonini I am so over that shit it's not even funny. Sendithukwa ngumntu mosina yo unxibe size 10 bangase ndimkorekise ba size 14. I put some respect on njani yo 10 ndamnxiba ndingafiki nakwimatric zizazi mina nqamlela nxiba ibronx esigela ganda behlangu so mtshana ndanyeleka yinafa belifini andinapicture yam ndijisa keteki qha ke xa unengqondo encinanana enhlathelwa nangobububhanxa awuzoncedwa ndim uright fonini ube sesizibhanxa usiso ungumntu nawe ekugqibeleni funa uzungathandwa udomso uqeshiwe.